тамашачыла, ингиригиз ашхы болсун. Бюгюн бизни студиягъа Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу журналисти Ёзденлени Якъуб келгенди. Якъуб кёп джылланы бизде Гитче Къарачай районда «Къарачай» газетни энчи корреспонденти болуп, мында ишлеп тургъанды. Аны тышында да, алай а газетде ишлей тургъанлай да, бизни телеканалыбыз джангы джаратылгъан заманда телеканалыбызгъа да корреспондентлик къуллукъну баджарып тургъанды. Якъуб, хош келигиз бизге студиягъа. Сау болугъуз. Мен келгенлей бир уллу ашхылыкъла келсин студиягъызгъа да, элигизге да, районнга да. Эртдеден бери, Якъуб, сизни бла былай олтуруп ушакъ этерге муратым бар эди. Бюгюнлюкде биринчи бизни къараучуларыбызгъа да сейир болурча, кесим да билирим келип олтурама былайда, журналистика деген къуллукъ къарачай миллетни ичинде алай бек кёп тюлдю. Журналистикагъа баргъан сабийле бюгюнлюкде да, интернет затда, хар затда кёп болгъандай, бюгюнлюкде да журналист адам, журналистге окъугъанма деген адам азды. Айтыргъа керек болурбуз, Къарачай-Черкес кърал университетде отделение барды, журналистика. Аны тышындан алай кёп адам журналистликге чапмайды. Сиз кесигиз къалай келген эгиз журналистика болургъа? Гитчелигигизден хар затны джазып туруп, хар затха сейир неме этип, огъесе къалай эсе да джашауугъузда чурумла алайгъа келтирипми къойгъан элле сизни? Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат, телевизоргъа къарагъан миллет. Сау болугъуз бери чакъыргъаныгъыз ючюн. Мен бу районну къачан да кесими энчи бир затыма санап турама. Бу мени джашаууму ючден бири бу районда кетгенди десем да, джангыллыкъ тюлме. 90-чы джыллада былайда, тюз айтасыз, ишлеп тургъанма. А кесим а къалай келгеним журналистикагъа? 80-чи, 86-чы джыл, 78-чи джыл мен школну бошагъан джаш болуп, школда уллу абадан класслада окъугъан сагъатымда огъунакъ, былай кёзюм, эсим бёлюнюп, журналист болургъа, бютюн да бек газет, пишущий журналист дейле да, ол джанына, бу джазгъан затха тырмашыргъа кюрешип, школдан да алай этип тура эдим. Мен сизге бир соруучукъ сорайым, айта тургъаныгъызны унутмагъыз. Ол заманда телевизорда кёрюннген журналистледен кимге болса да къарап, кесигизге бир кумир дейдиле да, бир кумиригиз зат бармы эди? Ма мунуча сёлешелсем, мунуча айталсам, мунуча этелсем деп. Энди ол сагъатда тележурналистле бла, телевизион журналистле бла газетде ишлеген, джазгъан, басмада, басма бла кюрешген къаламчыланы мен бирин-биринден айырмай эм, барына да журналист деп къарай эм да. Ол кесибизни миллет журналистика дейик, национальная журналистика, миллет пресса, аланы ол тёлюню, абадан тёлюню, сёз ючюн, Лайпанланы Сейит, ма бу бизни бу районну белгили адамы болуп къалмай, бютеу къарачай миллетни тарихинде чыгъармачылыкъ бла кюрешген уллу абадан, джазыучуланы абадан тёлюлерини келечиси, эм маджаллары, эм фахмулуларыны бири Сейит эди да, ауушханды, джандетли болсун. Мени бери джиберген сагъатларында мен аны орнуна келген эм. Лайпанланы Сейит 60 джыл толуп, кесине да пенсиягъа кетеди да, былайда бизни газетни штаты бар эди. Алай а мен асыры къысха кирип къалдым. Кенгден, соруугъузгъа джууап эте, кенгден башлайым. Биягъындан айтайым, школну бошагъанлай, арам-къарам этмей, окъургъа кетеме. Филология факультетге, Къарачай-Черкес кърал пединститутда, ол сагъатда институт эди. Журналистика бёлюм да джокъ эди, филология бар эди. Айтып къояргъа, бюгюн да, ол джыллада да ишлеген къарачай миллет журналистлени асламысы, 80-90 проценти филологла элле. Былай тышына кетип, журналистикагъа окъуп келгенле да бар элле. Алай болса да, иш анда тюлдю. Ол джыллада, 81-чи джыл окъургъа киреме да, филологияда 86-чы джылгъа дери анда Карачаевскеде окъуйма. Ол окъугъан студент джылларымда да школдача джазаргъа тырмаша, газетлени бир кесек эриктире, орус тилде джазып ийсенг, беш газет чыгъады да бизни республикада бюгюн-бюгече да. Ала кеслери кёчюрюп, хар бири чыгъарып бара элле. Аланы да эриктире, биз Ставрополь крайыны къурамында эдик да, Ставропольская молодёжная газета деп бар эди. «Молодой ленинец» деп. Анда биринчи, аны да штатдан тышында корреспонденти болуп, ары да жазып тура эдим. Ол заманда, хайт деп, уже кёлленип, бишип бошагъан болур эм, эш да мен журналистикадан башха зат бла кюреширик тюлме деп бегип. 86-чы жыл окъууну бошагъанлайыма мени газетге ишге алалла. Ары чакъырып тура элле да, ол заманда огъанакъ журналистле жетишмей элле. Миллет тилде, ана тилде жазгъан журналистле ол сагъатда, ол кёзюуде огъанакъ уже эсленип тебиреген эди, ала жетишмей, аздан аз болуп баргъанлары. Нек десенг, Азиядан къайтхан жылладан сора ол уллу тёлю седиреп кетген элле да, а жангы жетгенле аз эдиле. Ма ол орта тёлю дейик, орта тёлю къалгъан эди жазыучуларыбызда да. Ала да уже къартайып бара элле газетде, хазнасы газет ишде, кърал ишде ишлемей элле. Ма аланы бири, ишлегенлери бар эди, бек аз эди. Аланы бири эди Лайпанланы Сейит, жандетли болсун, энтда бир кере сагъындыкъ. Ол мында жашап, Чюкекен элде, мында энчи корреспондент болуп, мындан жазып, районну прессагъа чыгъарып, атын айтдырып тургъан эм мунглу, эм пахмулу къаламчыларыбызны бири эди да. Ол кетгенинде бери бир кимни иейик дейле да, мен жангы жаш адам болуп тюшгенем да редакциягъа. Келигиз, бу жаш адамны ары ашырайыкъ. «Къарачай» газетни. «Къарачай» газетни атындан. Алай бла 88-чи жыл, 88-чи жыл бюгюн кибик эсимдеди, мен районнга ишлерге тюшеме бери. Ол жыллада ишлеп тебирейме, Совет Союзну заманы, кърал ол бурун сыпаты бла тура эди. Басмагъа да, неге да уллу аслам эс бёлюне эди. Темала бютюн да бек бу эл мюлк, къайдам, промышленность, бу кърал иш, аллай затлагъа айырып эс бёле эди да, политика алай эди. Журналистлени да анга эслерин ары буруп, анга уулап тура элле. Ол затланы аслам жазыгъыз деп. Ма алай бла ишлеп тебирегенем 88-чи жыл мында. Бир 2-3 жыл ишлеп, 5 жыл ишлеп, къайдам, ызыма къайтарлыкъ болла деп турсам, Аллахны буйругъу алай болур эди. 2003-чю жылгъа дери сау 15 жылны районда жашап туруп, ишлеп да турдум. Энди, Якъуб, сиз ол заманда, ол журналистиканы башлагъан заманда, промышленностну, затны юсюнден да жазып, керти халкъгъа жарагъан темаланы юсюнден да жазгъан болурсуз. Алай болса да, сиз жаш адам болгъансыз. Энчи чыгъармачылыкъ жолугъуз да башланып, ол заманда баргъан болур деп келеди мени кёлюме да, къараучуларыбыз да алай деп тура болурдула. Энчи чыгъармачылыкъ жолугъуз да ол заманда башланнганмы эди? Огъесе ол заманда къуп-къуру журналистикагъамы неме эте эдигиз? Энчи затла да жазаргъа кюреше эм, ол школда огъунакъ башланнган эди, жаш заманымдан. Былай, хар кимге айтып, ол хюнеринги баямларгъа излемей, жашырып, алай этип айланнган бир адет бар эди. Назмучукъла жазаргъа кюреше, хапарчыкъла жазаргъа кюреше, аланы жазгъан затынгы чапдырып барып, басмагъа берирге да ашыкъмай, ол тёлю аллай заман болур эди. Ол Азиядан къайтхан тёлюню ызындан келген тёлю мени тёлюм болгъан эди да. Ала ол тиллерине тансыкъ болуп, термилип келип, бери тюшгенлеринде ол бизни, мени атамы тёлюсю. Аланы ичинде жазгъанла кёп чыгъа элле. Нек десенг, ол сууну аллын тыйып туруп, былай бошлагъанча къуюлуп къалгъан эдиле. Семинарла зат болуп, къаламчыла, жазыучула кёп элле. Аланы ызындан келген мени тёлюм да аладан юренип, ала седирей башлагъанларында эстафета дейик орусча, бизни тёлюге кёчеди да, мен да ол толкъунну ичинде жюзе-жюзе келип, алай тюшгенем районнга. Къайдам, энчи затларымы энди бусагъатда китап этип, аллай бир жылны туруп, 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 хончаларым агъаргъанындан сора ангылагъанма, бир жукъ бла ыз къоялсам район, къайдам, окъуучуну къолуна тутдурургъа деп, назмула жазаргъа кюрешеме, хапарла, къайдам, новеллала, лирика, миниатюрала, очеркле, энди келир жыл, Аллах буюрса, аладан, аллай затладан къуралгъан бир китабым да хазырлана турады. Быйыл да биринчи назму жыйымдыкъ, жыйымдыкъ тюл, жыйым китап хазырлагъанма. Аны ызындан да бирини хазырларыкъма, Аллах буюрса, быйыл да ол затла бла кюрешеме. Аламат. Сизни энчи чыгъармачылыкъ джолугъузну юсюнден да билдик бир кесек, къараучуларыбыз да, мен да. Эндиги сорлукъ соруум а, кёпчюлюк информация мадарлары деб айтабыз, къарачайча СМИ деген атлы, средства массовой информации деген затлагъа. Къарачай газет, печатное издание, басма джазма да. Аны джолуну юсюнден бюгюнлюкде сиз не хапар айталлыкъсыз? Кесимден айтсам, бюгюнлюкде да мени атам олтуруб ол къарачай газетни къолундан иймегенлей окъуйду. Сиз аллында башланнганында да ишлегенсиз ол газетде. Бюгюнлюкде да кёресиз газетни халын. Не зат айталлыкъсыз ма сизден? Аны юсюнден былай бир иги комментарий сакълайбыз тынгылы. Аллах разы болсун, бек ариу соруу бердинг. Газетни юсюнден кёб зат айтыргъа боллукъду. Алай а бир бериуню ичинде барын да айтыб, тёгюб къоялмагъаныбыз себебли, къысхача айтсакъ, бизнича саны аз болгъан миллетге газетни магъанасы, басма сёзню магъанасы бир да уллуду. Адам адамгъа айтыб ангылаталмазча уллуду. Нек десегиз, эмегенни джангыз кёзюча, къартла айтыучан элле алай, эмегенни джангыз кёзюча ана тилибизде чыкъгъан, къралны къолундан чыкъгъан джангыз бир газетибиз барды да, аны, ол газетни тарихи джолу алай тынч болмагъанды. Аллында, кёчгюнчюлюкню аллында ол газет джашнай келиб, артдан миллетни кёчюрюб ийгенлеринде, тилинг да, газетинг да бары да унутулургъа джетиб, къатышыб, къалыб кетиб, алай бла кетелле да, 14 джылдан Аллахны буйругъу бла джуртуна къайтыб келгенинде миллетибиз, газет иш ол кюн огъунакъ, миллет, кёбчюлюк бери эшелонла бла келиб тюшгюнчю огъунакъ, ол джазгъан адамланы бир талайын бери алгъаракъ джибериб, халкъ бери кёчюб келирни алгъынчы газетни ишин джарашдырыб, редакцияны джангыдан къураб, уже газет чыгъыб тебреген этгенди. Адамла кёчюб тебрери сагъатда. Биринчи эшелон бери Черкесскеге 1957-чи джыл 3-чю майда келиб тохтагъанды да, первый эшелон деб, биринчи эшелон. Ол 3-чю майны да аны бла белгилейбиз, байрамлайбыз, анга багъышлаб. Ол биринчи эшелон келгинчи уже къарачай газетни чыгъарлыкъ адамла былайда чыгъарыб тургъанла. Биягъында мен сагъыннган Байпалланы Сейит да аланы бири болгъанды. Алгъаракъ аланы бери джибериб, властланы, обком партияны затны буйругъу бла ол кадрланы. Ала уже хазырлаб, ишни уже къураб, хап-хазыр этиб, газет бурунча чыгъыб тебреген, миллет ол заманнга келиб тюшгенди. Алай бла джашнай келди, джашнай келди. Къайдам, кадрла бла къачан да джарсыу сынар ючюн да къалмагъанды. Сейит харип айтыучан эди хаман: «Былай не къарнынгы май этмеген, не рысхынгы бай этмеген быллай ишди да бу джазмачылыкъ. Ийне бла кёр къазгъанча», — дейле. Алай болса да, ол ишни да ким болса да этерге керекди. Къуру къапты бла, къуру гырджын бла джашамайды миллет. Тин байлыкъ керекди. Ол тин байлыкъны ма газет береди. Тин байлыкъны ма сизнича быллай студия, телевидение береди. Ол затланы къолгъа алгъан адамлагъа Аллах кюч-къарыу берсин, кетгенлеге Аллах джандет берсин. А бюгюнлюкде уа газет не эте джашайды? Аны биягъында да сагъындым. Орусда бир сёз барды, «Поэт в России больше, чем поэт», — деб. Аны бизни тилде айтсакъ, «Газета для нас больше, чем газета». Газет бизге къуру газет тюлдю. Ол газетни багъалыгъы, сыйы, кючю недеди десегиз, къуру газет джумушну тындыргъандан сора да, Союз писателей, Джазыучуланы союзу этерик ишни, къайдам, тилни устазла этген ишни, тилни сакълагъан, чыгъармачылыкъны ёсдюрген, фахмулу адамларыбызгъа джол берген, аланы бешиклерин тебретген джангыз ма бу газет болгъанды. Ма бу къарачай къаламчыланы, джазыучуланы алыб къарагъан сагъатда, Аллах да билген, аланы бир 80-90 проценти ол газетде бишиб, газетде ийлениб, анда журналист болуб, къаламчы, джазыучу болуб чыкъгъандыла. Ол белгили джазыучуларыбыз Батчаланы Муссадан башлаб, Байрамукъланы Халиматдан башлаб, къайдам, Кёбеклени Билал, ма бу районда джашагъан Биджилени Идрис, кёбле бар элле, кёбле, кёбле. Аланы барына да джол берген, алагъа къанат берген газет болгъанды. Алайды да газетибиз, андан сора да сабийлени тиллерин унутмазча, тилге байлагъан, тилни сюйдюрген. Устазла хаман бизни, биз газетни, сизни газетни дерслерибизде хайырландыргъан этебиз. Окъуу пособиялача тутабыз, деп, ала алай-алай да айталла, башха затыбыз болмагъаны себепли. Къайдам, журналыбыз джокъ, ана тилибизде кече-кюн да ишлеп тургъан, чечендеча, затдача, телевидениябыз джокъ. Ол себепден газетни джюгю бюгюн да аллай бир уллуду. Аны айтып ангылатыргъа кюрешебиз окъуучула бла тюбешиуледе, бютюн да бек школлада джаш тёлюню аллында сёлешген сагъатда. Сау болугъуз, бек иги джууап бердигиз, тынгылы. Алай а ма мен кесим да журналистликге окъугъанма да, газетлени, басма джазмаланы да, басма изданияланы да, керти да магъанасы бир да уллуду халкъгъа, халкъны джашауuna. Ол биринчи орунда ол дунияда власть бла, халкъ бла, халкъ арасында болгъан джумушланы тинтип, титип, телевиденияча, радиоча болмай, толу хапарын береди, тынгылы хапарын береди. Джангыз газетден ангылаялады адам бу сагъатда дунияда не бола тургъаны. Аллай орну бир да деменгили эди газетни. Алай болса да, бюгюнлюкде интернет деп чыкъгъанды да, интернетге мультимедиа халлы кёпчюлюк информация мадар дейдиле. Анда ол газетни орнун да, телевиденияны орнун, радиону орнун, барысыны да орнун былай кесине алып къойгъанды. Сизни къарамыгъызгъа, сиз къарагъаннга кёре, бу кёзюу заманда газет деген, басма изданияла деген бютюн да кетип къаллыкъмыды, огъесе энтда тутарыкъмыды орнун? Кетип къалмаз, Аллах айтса. Джашауну аллын киши тыяллыкъ тюлдю, Мариям эгешчигим. Джашау кесини джорукълары бла барып турады. Ол себепден бюгюннгю джашауну шартыды да ол джангы информацион технологияла, ала бийлеп, кючлеп, къолгъа джыйып туралла болгъанны. Газетинг да, китаплада чыкъгъан затла да, ала бары да электрон вариантха кёчюп, аны бла джашайды. Анасындан туугъанлай уже бюгюн сабийле, бюгюн тёлю интернет бла джашап тебирейди. Бир джаш айта эди, интернет бла танышхан эм да, ма юйленнген этгенме, дейди да, меннге джууукъ этген бир джаш. Алгъышлайма, алай а киеулеп баргъан сагъатда да интернет бла киеулеп, скайп бла, зат бла неме этип къоймай, былай живойлай бир барып бир кёрюн, сен иги тюлмюдю бурунча деп, чам да этип кюлген эдик. Джашау алай болуп къалгъанды, анга биз къарыу эталлыкъ тюлбюз. Алай болса да, басманы, живая книга, живая газета дейле да орус тилде. Аны киши да алкъын бир джанына алып атмагъанды, атып да къоялмаз, Аллах айтса. Алай болса да, заманынга кесин хорлатмай, газетле алкъын джашайдыла. Къралда да, бизни республикада да, бизни республикада уа беш тилде, алгъынча беш тилде, орус, абаза, черкес, ногъай, къарачай тилледе, Аллахха шукур, газетле чыгъалла. Бизни къарачай газетибизни тиражы республикада къой эсенг, бютеу Шимал Кавказда да эм уллу тиражы, эм бек джайылгъан газетге саналып турады бюгюн. Аны бла махтаныргъа да боллукъбуз. Чечен Республикада миллиондан аслам болгъан саны уллу чечен халкъны газети 3000 бла не эсе бирди. Бизни тиражыбыз 5000-ден атлап, 6000-ге бара тургъанды. Ол себепден газет, ол да былай кёргюзеди да, газет алкъын джутулуп кетмегенин. Газет джашайды, Аллах айтса, джангы адамла да келе, джангы джаш журналистле къошула барадыла. Миллетни ичинде бу сагъатда, къайдам, юристча, экономистча, врачча, башха усталыкълача журналистика, журналистни усталыгъы алай кенг джайылмагъанлыкъгъа, миллет уже аланы сыйларын аз эсе да кёрген этеди, билген этеди, ангылагъан этеди. Аладыла, аланы кючю бла, Аллахны тюбюнде аланы кючю бла сакъланады тилибиз да, миллет шартларыбыз да, энчи затларыбыз да. Джырларыбызны эслей болурса, София Ротарудан озуб, андан уста киши джырлаяллыкъ тюл эсе да, кесини ана тилинде бир джаш джырчы бир ариу джырны джырласа, мынга сюйюб тынгылайдыла. Ол миллетни, адамны энчилиги, Аллах, адамны ана сют бла берилген заты къайда, къайры кетерикди? Ол аны излеб турады. Ма ол джаны бла газет сыйлы къуллугъун этерге кюрешеди бусагъатда да, Аллахха шукур. Ма бу телеканалны юсюнден башлайыкъ хапарны. «Учкекен» деген телеканал 1995-чи джыл башлагъанды кесини ишин. Мен билиб, сиз да ол кёзюуледе мында ишлеб, муну, бу каналны, бу телеканалны энчи корреспонденти болуб тургъансыз. Бизге аны юсюнден хапар бир айтыгъыз, къалай тюшгенсиз бизни телеканалгъа, бизни телеканал неден башланнганды, ма бюгюннгю кюнюне келирча? Тюз айтаса, эгешчигим, 95-чи джылла болур элле, эште, унутмагъан эсем. Бир джерде джокъ эди республикада, телевидениеде алай иги, джангы башлаб, биринчи атламларын этген сагъатда, ол джыллада ма бу районда биринчи болуб студия ачылады. Анга уллу къыйын салгъанла, къайдам, ол заманда район тамадала, аны къолунда ишлеген Хубийланы Али Баталбиевич, культураны район бёлюмюню тамадасы эди. Студияны ачханларында анга биринчи директор болуб Асият Борисовна, Гыналаны Асият, ма бюгюн да администрацияда ишлеб турады. Ол адамла да кёб къыйын салгъандыла. Ол сагъатда, ол кёзюучюкде джангы башланнган сагъатда, неден башларгъа билмей, сынам болмай, кесибизча оборудование болмай, къалай, полупрофессиональныймы дейле ол сагъатда, аллай бир камерабыз бар эди, и бир компьютери да джангы чыкъгъан эди. Монтаж техника джокъ эди. Ала багъалы затла эдиле да, аланы барын да. Аны бла да къалмай, Ростовха барыб, андан эркинлик алыб келирге керек эди, каналны неме этерге. Бу сагъатдача беспроводной неме, цифровая технология дейбиз да. Аллай затла да джокъ эдиле. Джангы башланнган сагъатда аланы барын ол кёзюуню мадарларына кёре атларгъа, анга кёре къымылдаргъа керек болур эди. Ростовха барыб, анда Северо-Кавказский федеральный военный округ, аскер округну баш штабы анда болгъаны себебли, немени, ма бу культураны юйюню чардагъында эм башында бир уллу датчик салыннган эди да. Сора уллу табакъ, тарелка дейбиз да. Ол немеден Турцияны затны тута эди. Ол тарелка спутникден тутуб, андан ол датчик да районнга тюркню затны бериулерин бериб, район анга да къараб, кесибизни тилде да, биз да ары къошула эдик да ол эфирный заманнга, эфир заманны ичине, и башлагъан эдик. Къысха хапарла деб, биринчи немеле ачхан эдик. Къысха бериуле, информацион бериу, блок. Анда райондан орус тилде да, къарачай тилде да, эки тилде да, бары да ангыларча, ол тилни билмеген бу тилни ангыларча, райондан къысха хапарла бериб, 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 реклама башланнган эди. Ма ол элде Терезеде юй сатылады, багъасы быллай бирди деб, къайдам, мешна сатылады деб, аллай рекламаладан, билдириуледен, объявлениеладан башлаб, ол сагъатда джырла, былайда, Аллахха шукур, джырчыла да, джангы джырчыла да кёб элле, Тамбийланы Къаспот затны тёлюсю. Аланы да студиягъа чакъырыб, концертле бериб, джырла джырлатыб, барын да этиб барыб тура эдик. Монтажны уа къалай эте эдик, ол компьютерде ол сагъатда быллай неме джокъ эди да, цифровая, биягъында да айтдым. Ол дискле бар элле, не дейле, кассетала. Кассетала. Ол VHS деб, кассеталаны салыб, аны бла бурдуруб, бир кассетадан бир кассетагъа джаздырыб, аны паузаны басыб, ол заманны ары ётгенден сора, ол сеннге керекли джерчигини ызына паузаны ийиб, ну, орусча айтсакъ, практически в домашних условиях перезаписывать. Перезаписывать этиб, биринден бирине джазгъан этиб, дыгалас этиб, артдан монтаждан бир кесек хапары болгъан джашла да келиб ишлей тебиредиле да, башладыкъ алай бла. Былайда айтыб къойгъаныбыз бла сагъыныргъа излейме, «Ай медет», ма ол сагъатда ишлеб тебирегенледен бир-экиси ауушуб кетдиле. Мен бирин кеч эшитиб да къыйналдым. Исхакъланы Малик деб бар эди. Ол былай техникагъа, электроникагъа къолу уста, чемер адам эди, мастер эди. Ол аллай затланы эте эди. Ол джандетде джатсын. Кёп болмай ауушду Джанибекланы Борис. Ол да район радио бар эди, студиягъа дери. Район радиону бардырып тура эди да, радио джабылгъанында ол бизге бери ишге кёчген эди да. Борис да Аллахны рахматында болсун, кёп болмай ауушхан хапарын эшитип, къыйналгъан да этдим. Иги, огъурлу адамла эдиле. Гитче коллективчик болгъанлыгъыбызгъа, бир-бирибизни ангылап, былай учунуп, бирге атларгъа кюрешген эдик да, ол сагъатда ишибиз аллына, аны бла бара эди. Адамла бек сейир болуп къарап, телевидение студияны хапары кенг джайылып, башха районлада муну сынамын, опытын алыргъа излеп, келип-келип, къарап-къарап кете эдиле. Ма алай бла махтаныргъа боллукъбуз, Гитче Къарачайны телестудиясы республикада биринчи болуп, Хабезде бир затла ачылгъан эдиле. Ну, аланы кеслерини энчи темалары зат бар эди, энчи къолда эдиле да. Бу былай кърал джумушну да эте, администрацияны къанатыны тюбюнде ишин бардырып, миллетге да, миллет джумушлагъа да къарай. Ол сагъатда районну джашауу, былай тин джашауу, культура джашауу бай эди, насыщенный эди. Хар затны, джукъну къоймай, барын да лентагъа тюшюрюп, кёргюзюрге кюрешип, аны джай башланнганлай а къошлагъа, тау джайлыкълагъа, бичасынлагъа, затлагъа ары чыгъып, аладан да хапар берип, хаман малчыланы, къайдам, ишлегенлени затын кёргюзгенлей тура эдик. Бизден излегенлери да ол эди да, ишлеген адамны кёргюзюрге керек эди, кърал ишни. Эл мюлк, промышленность, къайдам, ма бу турмуш, бытовка, аллай джумушланы, элчилени джарсыуларын, тарыгъыуларын, аланы да чакъыра эдик студиягъа, белгили адамланы да чакъырып. Ма мен артдаракъ да айтыргъа излерик болурма. Ма бу студиячыкъда, ма бу мекямны ичинде кёп адамла, бютеу Къарачайны атын айтдырып тургъан онглу адамла, мында джашап, районну онглу адамлары былайы бла ётгендиле, аланы джазгъанлары да къалыпды мында. Сиз меннге бусагъатда кёргюзтдюгюз ол кассета къудуретни, аны ичинде да сизни ишлеп тургъан, этип тургъан джумушларыгъыз болгъанын кёргюзтдюгюз бусагъатда. Энди ма адамланы юсюнден айтып тебиредигиз да. Кертиси бла айтыргъа, мени билирим келе эди. Сиз ол, сиз мында джашагъан, ишлеген, телевиденияны да, радиону да, газетни да билип, мында бу халкъ ичинде бола тургъан чурумланы, затны да юсюнден хапарыгъыз болуп, ол кёзюу замандан не затны чертип айтырыкъ эдигиз бусагъатда? Орамда 2018-чи джыл, андан бери 20-дан да кёп джыл ётюп барады. Не затны чертирик эдигиз, бир айтыгъыз, аны юсюнден эшитген меннге кесиме да сейирди, бизни къараучуларыбыз да сюйюп тынгыларыкъ болурдула. Къараучуланы, особенно, бютюн да бек уллу тёлюсю эслеринде болур, ол сагъатда былай район биягъында да сагъындым, районда джашау бир тюрлю эди. Хар заманны кесини шарты болады да. Мен мында ишлеген джыллада, айтдым да, 88-чи джылдан 2003-чю джылгъа дери, сау 15 джылны бу районда мен былайда ишледим да, бир аламат затла этдим, къайдам, болгъанны, районну джарытдым демейме, Аллах сакъласын. Мен кесими аллымда джумушчугъуму этерге кюрешгенден ары уллу джукъ бла терен джарагъанма деп да билмейме джукъгъа. Алай болса да, кесими кёлюмде къалгъан, мени эсимде къалгъан, джашагъан затла, районну ашхы адамларылла, районну да, халкъны да атын айтдыргъан адамлалла да, элни эл этген адамды. Келеу кёрсенг, джер сорма, келбет кёрсенг, эр сорма деп бурун къартла айтып тургъанла. Ол себепден район къачан да республикабызны ичинде алчы районланы бири, тири районланы бири, мында тин джашау, культура джашау, дин, ол затла къачан да былай алгъа баргъан, къалгъанладан эсе былай бир талай атламны алгъа атлагъан алчы районнга саналып тургъанды да. Бюгюн да алайды, айып этмегиз. Аны айта тура эдим биягъында, ма бусагъатда студияда, былайда фонотекамы дейим, къайдам, видеотекамы дейим, сизде туралла ол затла, архив болуп, Бусагъатда къарап, тансыкълап чыкъдым, бир къауумланы юслеринде джазыула эски болуп кетип да къалгъанла. Аланы биягъында, ушагъыбызда айтдыгъыз, оцифровать этип, бюгюннгю немелеге, электроникагъа кёчюрюрге излейбиз деп. Бек уллу иш боллукъ эди алай болса. Ол къыйын ишди, ауур ишди, кёп заманынгы алгъан ишди, ачха керекли, ачха излеген ишди, мен аны ангылайма, алай тынч тюлдю аны этип къойгъан. Алай болса да, анда, ийнанып къалыгъыз, бек кёп сейир зат сакъланады былайда, эгеччигим. Нек десенг, аланы багъалары, аланы сыйлары недеди десенг, аланы мен или ол джазгъаны ючюн, этгени ючюн тюлдю. Аланы кереклилери, аланы сыйлары, ол адамла бюгюн джашаудан кетгендиле, хазнасы къалмагъанды. Ала уа районну атын айтдырып тургъан белгили, онглу, иманлы адамла элле. Сёз ючюн, ма мен бусагъатда эсиме тюшюрюп, газетге, къагъытха тюшюрюп къойдум бир талайын, айтыргъа излейме. Лайпанланы Сейит. Аны юсюнден айтдыгъыз. Биягъында да айтдым, онглу джазыучу. Биджиланы Идрис деп бар эди. Ауруучу болгъан эди арт джылларында, Терезе элде джашай эди. Къарачайда, бютеу тарихинде къарачай поэзияны эм джарыкъ джулдузларыны бирине санайма мен аны. Юйдегиси мында джашайла. Идрис былай туруп джюрюялмай эди. Юйюне барып, ма биз студия барып, юйюнде ушакъ этип, джазып тургъан, ма мында архивде турады аны немеси, заты. Артда мен газетде бир аны юсюнден да бир сау бет бергенем, полоса. Биджиланы Ахия деп бар эди. Ёзденлени Хамзат деп бар эди. Ала уллу джазыучула болуп, томла бла китапла къоймагъанлыкъгъа, юйлеринде дуния бла бир архивлери, тилни усталары элле, тин байлыкъны джюрюте элле, адепге, намысха юрете элле. Ол адамланы джазгъан затлары, ай медет, кёбюсю къалып-къалып кетеди къагъытлада. Биджиланы Ахия Къалай Улаппа деп болгъан Къарачайда белгили, аны юсюнден джазгъан китабы къалгъанды, ыз къойгъанды. Къайдам а, Идрисни айтдым. Биджиланы башлагъандан ары Биджиланы Али деп бар эди. Хансладан башлап, терекден, кёкенден тебиреп, ташдан, агъачдан башлап, ол билмеген зат джокъ эди. Дуния бла бир, ма былай, кесича бир энциклопедия эди ол адам. Ол да ауушханды, джандетли болсун. Джандетли болсун. Бостанланы Мухаджир деп бар эди, Первомайский элде джашай эди. Кёп къыйынлыкъ кёрген. Аны джазгъан затларын мемуарла этип джазгъан эди да, 88 номерде бергенем мен аны редакторгъа тилеп, аны джазгъан затларын. Соловкада, Соловецкие острова деп барды. Ол сагъатда энди джаш тёлю биле да болмазла. Сталинни репрессиялары башланнган сагъатда кёплени тутуп, джоюп, лагерлеге ашырып баргъанла. Халкъны джаууду, враг народа деп, 58-чи статья деп болгъанды, кровавая статья, 58-я статья. Политзаключённыйлеге тергеп, ары къошуп барып, ашырып баргъанла. Дин тутханы ючюн, имамчылыкъ этип, бир талай къартха намаз къылдыргъаны ючюн, башха аманлыкъ этмегенди. Ол огъурлу адамны, ол джаш болгъанды ол сагъатда, тутуп, 20 джыл берип ашырып ийген элле. Ол анда кёрген къыйынлыкъларыны юсюнден да газетге да чыгъаргъан эк. Ол адам хаман ауаз бергенлей, деп эте тургъанлай, тёгерегине джаш тёлю да джыйылгъанлай, аллай акъыллы адамдан кёп оюм эшитесе, кёп акъыл сёз эшитесе. Сора ол тюбеше, къарт бла да эте турдукъ да, бир кюнню белгилеген этдик. Байрам кюн болур эди. Ол кюн келип, былай келип, бир джазарма мен сизни энтда затларыгъызны, бир ушакъ да бир этербиз энтда, ушагъыбыз бёлюнмеген деп, белгилеп кетеме да. Ол айтхан кюнюме салып арбазына барсам, бараталары ачып, дуния дуа эте тура элле. Ауушуп къалгъан эди къарт. Аллах ол дуниясын джарыкъ этсин. Бу дунияда кёрген къыйынлыкъларын Аллах джандет бла берсин. Къыйналдыкъ ол къартха. Ма аллай къартла. Гочияланы Ильяс хаджи, ол арт джыллада кёп болмай кёргенем, иншаллах, сау-эсен болур. Сохталаны окъутуп, онла бла, джюзле бла диннге окъутуп, элге имамчылыкъ этип тургъан сыйлы къартланы бири. Къайдам, Алийланы Солтан деп бар эди. Ол Нарсанада джашагъанлыкъгъа, бу район бла байламлы, хаман келип хапар айтханлай тура эди. Алийланы Хызыр деп бар эди, белгили къойчу. Байрамкъулланы Зухра, бютеу къарачай миллетни атын айтдырып тургъан социалист урунууну джигери, Герой Соцтруда, Алтын Джулдузну бирге ёшюнюнде айландыргъан тиширыу. Къобанланы Хауа эл мюлкде ишлеп, малчылыкъда ишлеп, юлгю болуп, бютеу къралгъа атлары айтылып тургъан аллай тиширыула эдиле. Къобанланы Хауадан да алгъансыз сиз интервью? Къобанланы Хауадан кёп ушакъ этгенме. Эсимден чырт кетмейди. Зухра бла бир ушакъ этейим деп, бийчасынга баргъан сагъатда, ол башчылыкъ этген фермагъа, къошха къайтама да, «Джашчыкъ, айып этме», — деп, и олтуруп, ийнеклени механический дойка, станокла бла саугъандан сора да къалгъан сютлерин кеси къолу бла саууп, планны толтуруп, алай къаджыкъмай, ариу ишлеп тургъан, бел тюзетмей ишлеген аллай адам эди да. Ол ма алай Зухра олтуруп ийнек сауа тургъанлай, мен да къатында олтуруп, тобукъланып, блокнотчугъуму алып, ол хапар айтып, къоллары бла ийнекни сауа тургъанлай, меннге хапар айтып, мен джазып бара эдим. «Заманым джокъду ушакъ этерге сени бла», — деп. «Айтыгъыз да барыгъыз, мен джазып барлыкъма», — деп, джазып, алай алып кетген эм. Ма аллай адамланы кёргенме. Джашауну тутуругъу, районну тутуругъу ол адамда эдиле. Къайдам, андан сора да кёплени айтыргъа боллукъду. Боташланы Борис Мусратович, ма мында культураны район бёлюмюню тамадасы болуп, ансамбль зат къураргъа, къуратып, «Минги Тау» деп белгили тепсеу ансамбльни затны, районну культура джаны бла сыйын ёрге чыгъарып, аллай кюрешген адам эди. Ол да ауушханды. Къайдам, Боташланы Хаджи Махмуд деп бар эди. Алтын къоллары болгъан хирург. Башха районладан, башха элледен келип, мында операция этдире эдиле. Ол да джашаудан кетгенди. Орусланы Умар, кёп, алай аладан кечирек ауушду. Но алай болса да, кесинг билесе, эгеччигим, 56-чы джыл Къарачай Азиядан бери джуртуна къайтарны аллы бла Москвагъа эки делегация баргъанды. Миллетни къайгъысын этип, ызыбызгъа, джуртубузгъа къайтарыгъыз деп, тилекчи болуп. Экинчи делегация дейле. Ол экинчи делегация барып, Хрущёвгъа, Хрущёвну кесини кабинетине кирип барып, Хрущёв бла ушакъ этип, Хрущёв да къабыл этип быланы айтханларын. Ма ол делегацияны ичинде сау къалгъан, башы сау эди ол сагъатда, эм джаш болуп, аланы ичинде Орусланы Умар деп, ма былайда Профсоюзная улица деп барды, Ючкекенни аралыгъында былайда джашап тура эди. Къалай тюбегенлерин, къалай кёргенлерин, ол немени барын кёзю бла кёрген адам. Аны юсюнден ушагъыгъыз да бизде мында. Аны юсюнден ушакъла да, джазылгъан затла да ма мында сакъланалла. Къайдам, 43-чю, экинчи джыл, оккупацияны заманында немец фашистле Къарачай-Черкесияны джерин алып, мында бир 5 айны тургъанла. Ол оккупацияны джылларында ала келирни аллы бла мында ат заводну мингле бла атлары, уллу джылкъылары бар эди. Бютеу къралгъа аты айтылып тургъан, совет аскерлеге атла берип, ёсдюрюп берип тургъан завод эди бу, конзавод дейбиз да. Аланы эвакуировать этип, Грузиягъа ашыргъандыла, аланы немецлени къолларына тюшюп къалмасын деп. Аланы ма мындан ол къадар мингле бла атланы, джылкъыны сюрюп барып, тау перевал бла, ауушла бла ётдюрюп, Гюрджюге ары ётдюрюп къайтхан джашланы бири бар эди. Унутмагъан эсем, Бердили адам боллукъ эди дейме. Иги джылы келген къарт эди ол сагъатда ол. Джангылыргъа да боллукъма, джангылгъан эсем, аны джууукълары, ахлулары кечсинле. Ол къарт былай узун сюекли, къатаннгы, деменгили къарт, бир огъурлу, сабыр адам. Аллай сейир хапарла айтхан эди. Была джылкъыны сюрюп баргъан сагъатда немец самолётла башындан кёрюп къоюп, бомбить этип, бомбала къуюп, бир талай ат да къырылып, адамла да джунчуп, бир къарачай аджир кесини аджир юлюшюн алып, косяк дейле, чегетге джанлап кетип, киши туталмай аланы, 14 джылны айланып тургъанла, джангы тёлю къошулуп, тайла болуп, джылкъы да уллу болуп, ма адам, ученик, атасы юйюрюне къарагъанча джылкъыны айландырып, сау сакълап, киши, мында джашагъан адамла тутаргъа излеп, бери элге джыяргъа излеп, тутдурмай тургъанды джылкъысын да, кесин да. Аллахны сейир иши, къарачай миллет бери келип тюшгенинде, къайдан билген эсе да, Аллахны буйругъу бла, акъырын джылкъысын да тизип, кеси тюшюп келип къалгъанды элге. Ол ат, ол аджир, аны юсюнден «Правда» газетде джазгъан эди. Бютеу къралгъа белгили, ма аллай сейир затла. Къайдам, Кимлени айтайым? Ветеранла кёп элле, Джубуланы Хусейин деп бар эди, ветеранланы тамадалары. 2000 ветеран бар эди ол джыллада. Аллах, заман кетди, аладан киши къалды болмаз, ветеран, районда ветеран, къазауатны, Уллу Ата джурт къазауатны ветераны. Кёргенме мен Джубуев Хусейинни. Ол, ала да кетдиле, къайдам, Аджиланы Абюсуф, ол, бу кёп элле, кёп элле. Ол джаны бла да къазауатда ёшюнлерине медалладан, орденледен толтуруп тайгъан джигитлери, Къарачайны талай джигити да бу райондандыла. Голаланы лётчик джашыбыз, къайдам, дагъыда башхала, талай джигит адамла. Ма аллай сейир затла, айтыргъа бир да кёпдю, талай кюн, бир-эки кюн айтып турсанг да бошаллыкъ болмаз. Ол джыллада кёп зат эсимде къалгъанды. Ма ол адамлагъа, ала кетгенлеге джандет тилейме, саулагъа даулет, саулукъ, эсенлик. Аланы юйдегилери кёрюп, эшитип тура болурла. Разылыгъымы билдиреме бютеу къараучуланы, газет окъуучуланы атларындан. Аланы юсюнден хапарны газетлеге чыгъарыргъа да кюрешейим, мадарыма кёре. Ма аллай затланы джаш тёлю билмейди, ала билирге керек элле, бютюн да бек, деп акъылым алайды. Бюгюннгю журналист, ол бир тюрлю журналистди. Не джазып, не джазыучу журналист болуп къалмайды, не телевизион журналист болуп къалмайды, не радио журналист болуп къалмайды. Интернет деген чыкъгъанлы, журналист анда аны барын да билип, хаманда бютеу заманны кесини зрители бла, аудиториясы бла контактда турады журналист бюгюнлюкде. Сизни, ма сизден бир да бек эшитирим келеди, бюгюннгю журналистни кереклиси къаллай болургъа керекди бюгюннгю журналист? Бюгюннгю журналист да, тюненеги да, энди келлик журналистлени да, барыны да бир заты барды. Барына да керекли, бары да джюрегинде тутуп тургъан, бары да аны унутмазлыкъ зат барды. Ол да не затды десегиз, журналистни айтхан сёзюне, джазгъан сёзюне, айтды да кетди, джазды да къалды. Къайдам, не тюрлю, не форматда болса да, ол берген затындан, ответственность слова, сёзге джууаплыкъ, журналист сёзюне джууаплылыкъны сезерге керекди. Эм биринчи Аллаху Тагъаланы аллында, нек десенг, тамбласында хар сёзюнге, хар джазгъан затынга, хар айтхан затынга, бютюн да бек миллетни аллында, миллетге джайылгъан затды да, джууап берилликсе. Не зат, тюзмю айтдынг, терсми айтдынг, хакъ затлагъамы чакъырдынг, хакъдан адамны бир джанына, терсинеми бурдунг. Ол биринчи Аллахны аллында джууаплылыкъ, андан къалса, джамагъатны, миллетни аллында джууаплылыкъ. Ответственность слова деп орус къаламчыла билмей айтмайла. Ма ол джууаплылыкъ юсюнде турургъа керекди, не халда ишлесе да. Бюгюннгю журналист бир тюрлюдю дегенигизде да магъана барды. Аны ударенияны башхаракъ айтсанг, бир тюрлюдю дерге да боллукъду. Ай медет, бир тюрлю журналистле да бардыла, бир тюрлю журналистле да бардыла. Ол бир тюрлю журналистле кимлеге къуллукъ этгенлерин, не, къайсы оюмлагъа, къайсы иннетге, не зат иннетни джюрютгенлерин кеслери биле болурла, бары да Аллахха ачыкъды. Биз ол бир тюрлю журналистлени юсюнден айтабыз да, бир тюрлю журналистле бюгюн къыйын заман болгъанын сезип, бютюн да бек джууаплылыкъны андан да бек ангыларгъа керекди. Ма аны унутмай, джюрегинде тутуп турса, интернет бла, электронный вариант бла ишлейди. Къайдам, менича газетде, къагъытдамы джазады, китап этдирип окъуучуну къолунамы тутдурады, башхасы джокъду. Ол адамны сёзю, иннети андады да, ол оюму, ол оюмлары заманнга келишген оюм. Эски болмазлыкъ затла барла, общечеловеческие ценности деген затла. Ол затланы киши алкъын унутмагъанды, унутургъа да эркинлигибиз джокъду. Сизге да тилерим, мен энди ауаз бермейме, аллай дараджам да джокъду. Былай джылы бла уллу болгъаным себепли айтып къояйым, ол затны унутмай ишлесегиз, ма былайда ишлеген джаш журналистле, къайдам, сенича пахмулу джашла, къызла, Аллахха шукур, бюгюн джетишелле. Ала да ма ол затха эс бёлюп, ол затны джюрекде тутуп ишлеселе, Мен кесими къараучуча айтайым, тынгылаучуча, мен излерик да ол эди. Якъуб, эндиги соруум, социальный, халкъ сетьленими дерик биз, къалай тюз айтырыкъ эсек да, къарачайча социальные сети, Инстаграм, Ютуб, ВКонтакте, бир да кёбдюле. Ол сетьлени ичинде хар биреулен да журналист болуб къалгъанды. Блогерле бла журналистлени тюйюшлери уллуду бир-бири бла, бир-бирине къаршчы баргъанлары уллуду. Бюгюнлюкде хар бир адам, менме деген адам, башы ишлеген адам кесине блог этед, паблик этед, страница этеди. Анда кеси сюйгенича халкъда бола тургъан джумушланы, затны кеси сюйгенича, кеси къалай кёре эсе, алай джазыб, снимать этиб, айтыб билдиреди. Сиз ол чурумгъа къалай къарайсыз, къалай эсе да асыры, асыры да кёб мнение дерикми, мнение болуб къалгъанды. Къалай этерге, не зат этерге боллукъду аны бла бюгюнлюкде? Аны бла, ол джашауну шартыды, биягъында да, бюгюнлен айтыб кюрешебиз. Андан джукъгъа къачаллыкъ тюлсе, аны аллын тыяллыкъ тюлсе, ол къобан къобуб, аллына тюбегенни, джонгурчханы ташны агъачын да алыб келгенча бир затды. Хар не тюрлю затдан да хайырын, игисин бере алыб, алыргъа билалсакъ, аны эталсакъ ол джумушну. Ансы Инстаграмы да, Ютуб да, къайдам, ол социал сетьле, ала кёбден кёб болуб барлыкъла мындан ары да, анда айтыргъа излегенин, кесини оюмун, кесини излемин хар ким, ну, хар кимни ичинде кимге болса да ауаз берирге, кимге болса да юретирге, мен да былайдама деб кесин билдирирге, ол Аллахдан келген затды да. Орусча айтсакъ, это заложено в каждом. Сора керти да тилибиз бошланнганды деб, бир къауумла ол социальный блогерле болуб, социал сетьлеге кириб, сау болсунла, аны юсю бла миллетни миллет затларын кёлтюрюб, хайыр затла этиб, миллетни сыйын чыгъарыб, культурасын, джырын, къайдам, адабиятын, культурасын, поэзиясын, хар затын джайыб кюрешгенле аллайла бардыла, аланы халкъ биледи. Алагъа Аллах кюч-къарыу берсин, онг берсин, аланы да сакълайбыз аланы алларын. Алай болса да, кесини бир аман затын, ачыуун, Пайгъамбар алейхиссалам айтхан этгенди да, къайсы ишни къолгъа алсагъыз да, ачыу бла башламагъыз деб. Кимге болса да ол пар пустить, ачыуун айтыргъа керекди, кесин билдирирге излейди, къайдам, кесин кёргюзюрге излейди, акъыллы болгъанын ангылатыргъа излейди, башхалагъа ауаз берирге излейди. Аллайла толудула да, аллайлагъа да ол эшик барына да бирча ачыкъ болгъанды да, кюн тийсе барына да бирден тийгенча. Анда бизни, журналистлени, ма бу къаламчыланы, журналистлени, ма сенича ишлеген журналистлени бютюн да бек борчубуз неди? Ол аман, ол сетьледе, ол затда аманы да кёб, игиси да кёб. Ол амандан игини бир джанына айырыргъа юретирге керекди къараучуланы да, къайдам, окъуучуланы да. Якъуб, сау болугъуз бюгюн бизге быллай сейир хапарла айтханыгъызгъа. Журналистика керти да джюрегимде да барды, джашауум да мени журналистика бла байламлыды, журналистика дерчады джашауум. Сиз да алайсыз, биз бир-бирибизни сизни бла бюгюн иги ангыладыкъ, къараучулагъа да сейир болуб, сюйюб тынгыладыла деб ийнанырым келеди. Мындан ары да, багъалы къараучула, биз окъуб, Ёзденлени Ахматны джашы Якъуб бла, разы болугъуз, Якъуб бла тюбеше сизге журналистикада джангы чыкъгъан затланы юсюнден хапар айта турлукъбуз. Якъуб, огъай демесе. Аллах разы болсун. Иншаллах, буюрса, бу биринчи тюбешиуюбюз, биринчи ушагъыбыз, интервьюбуз болгъанлыкъгъа, мындан ары энтда эте барырбыз, айта барырбыз. Айтыргъа керекди, айтыр зат да кёбдю. Сау болсунла бизге къарагъан, бизге тёзген, телевизоргъа къарагъан джамагъат да, сиз бу ишни бардыргъан джаш къауум да, ма бу ишни къурагъанла, Аллах онг берсин, сизге да кюч берсин. Кесигиз да иги ангыламай тура эсегиз да, билмейме. Тамам керекли, тамам магъаналы, тамам хайырлы, сууаблы ишни баджарасыз. Аллах кюч-къарыу берсин. Бек сау болугъуз, багъалы къараучула. «Учкекен» телеканал сизни блады, сиз да бизни бла къалыгъыз.